Pangungsi ring wewidangan Kecamatan Rendang sane madue ingon-ingon pamekas banteng, sane mangkin sampun ledang kayunipun. Santukan ingon-ingonipun sampun prasida kagenahan ring tanah duen UPT Dinas Pertanian Pemprov Bali sane wenten ring Desa Nongan, Kecamatan Rendang. Ngungsi antuk nilarin samian ingon-ingonipun majanten ngawinang rasa osah. Sakadi sane nibenin pangungsi ring pos pangungsi sane wenten ring Kecamatan Rendang. Nanging sane mangkin pangungsi prasida ledang kayunipun santukan bantengipun sane sadurungnyane durung kagingsirang, sampun prasida kabakta ring tanah duen UPT Dinas Pertanian Pemprov Bali sane wenten ring Desa Nongan, Kecamatan Rendang. Silih tunggilipun Mangku Pasek saking Banjar Geliang Pempatan sane ngungsi ring Desa Nongan. Saya sangat terima kasih. Itu yang pertama. Yang kedua, masalah tempat ternak saya sudah diizinkan dari sini. Ya, terima kasih juga. Nah, untuk selanjutnya, masalah makanan, setelah adanya sapi saya di sini, terus dibantu oleh Pak Perintah, terima kasih juga. Daripada dijual rugi, Pak, ya? Iya, kalau bisa kan, tapi kalau bisa ini, kalau bisa supaya jangan sampai dijual, siapa tahu nantinya sudah aman begitu keadaan ini, saya ingin kembalikan. Tapi kalau sudah aman, ya kalau saya masih gini, berhubung di sini saya sama, ya biarkan aja di sini. Koordinator Evakuasi Ternak saking Dinas Pertanian Provinsi Bali ring Desa Nongan, Ni Made Sukirni maosang, jimbar tanah irika wantah ahektar tengah, saha prasida kadagingin panyatusan banteng duen para pangungsi. Tiosan prasida nitipang bantengipun irika, pangungsi taler prasida ngadol banteng sane kaduenang irika antuk pangarga pasar. Penampungan puniki kakaryanang mangda nenten ngosahang para pangungsi sane madue ingon-ingon. Sukirni ngwewehin, genah penampungan taler wenten ring Kecamatan Bebandem, Selat, Kubu, Les, kantos ring Klungkung sane kasayubin Dinas Peternakan Provinsi saha angga tiosan sane paiketan. Niki kan jumlahnya sampai ratusan, Bu. Yang biar antisipasi tidak tertukar antar ternak gimana? Oke, kami sudah antisipasi, jadi nama pemilik itu kami catat, kemudian kami kasih tanda dan kasih nomor. Yang pakai kalung itu, Bu, ya? Iya, pakai kalung dan pakai nomor. Dibedakan, Bu, yang jantan di blok, yang betina di blok lain? Oh, enggak, dijadikan satu, per pemilik ya. Per pemilik, oke. Iya. Mereka kasih makannya gampang, jadi enggak, apa namanya, enggak seperti ini kan, sebelah selatan utara itu kan nanti yang punya kalau berbeda, ya yang utara bisa ngambil yang selatan gitu. Jadi yang punyanya ini, dia berhadap-hadapan. Per blok sesuai. Tiosan ngandelang padang sane karuruh praragan olih pangungsi, taler wenten wantuan pakan sakadi bongkol kedebong, rumput gajah, jagung kantos ring somi. Gargi.